Byenveni pour swiv Nouvel Sport ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan bodybuilding, konpetisyon Mister Seychelles 2018 pou fer Sanmdi apartir 7h30 diswar kote Dent Bleu. Ozordi nou zwenn trwa konpetiter Mister Physique, sa i Selva Pillay, Mister Physique dan konpetisyon Mister Victoria 2018, David Lanclime, son premye fwa dan en tel konpetisyon, e Shane Dodin, li pe fer son dezyenm partisipasyon dan konpetisyon Mister Physique. Ase normal, but ou manze i enportan, diet i enportan, and hard training, and ou bezwen believe ou kapab fer li, and focus lo ou deal. Parey mon dir avan, parey mon dir, mon fer dalon, e nanryen, zis hard training. I pa fasil akoz enn i pli gro ki mwan, but mon pa konnen ki kapab arive lo stage, mon pa konnen si mon kapab gannyen, si mon kapab perdi, but avek hard work, kekfwa mon fer li, pa konnen. Selman ou'n pare? Ya, mon'n pare. Lantrennman, ya, i ok. A tou le moman, so I try my best to put hard. So it's close to the competition now. So it's so far so good. Akoz mon sorti premye lo Mister Victoria, Senior Mister Physique. So definitely more people looking forward to me to come forward to see me again. So I will give my best, better than Mister Victoria. Training pour le moman ase entansif, pe entansifye lo bokou keksoz. E konpetisyon, mon pare, mon kapab dir. Vi ki mon premye konpetisyon, mon pare. E train vreman dir, vreman dir. Toulezour, lannwit lizour, koman nou fer li. Ekspektasyon. Mon pa pe tro ekspekte nanryen. Vreman, zis mon pe train pour, selman mon pa pe train pour mon sorti pour dernyen, mon, definitivman. Mon pe train pour mon al all out. Kanmenm en trwazyenm, kanmenm en, selman pa dernyen. Dernyen pa dan mon lespri la. Akoz tou dimoun pe train pour gannyen, mwan selman mon pe train pour gannyen, definitivman. Koman fer li isi? Dan basketball, dan match Lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo Palais des Sports, i annan Beau Vallon Buccaneers ki'n fer viktwar 63 lo 50 kont lekip Anse Etoile. E nou prosen size i naze, kot kat nouvo rekord ti bilan dezyenm lazournen sanpyona group laz Sanmdi apremidi. Sete ankor pa lot ki zenn nazer sorti dan klib Aquafins, Dorian Bristol, ki ti pe domin tou lakours dan son kategori 7 a 9 an. Dan lakours 100 met naz lib, Dorian Bristol ki naz pour klib Aquafins pou ankor montre ki i en lafors dan kategori 7 a 9 an. Bristol pou ankor bat vye rekord Therese Soucoupe ki ti 1 minit 35.47 segonn, pou aprezan fer vin 1 minit 22.88 segonn. Donk Dorian Bristol i ranport meday lor sa kategori. Dan dezyenm pozisyon avek letan 1 minit 35.51 segonn ti Chelsea Fred, e dan trwazyenm plas ti Heidi Joubert avek letan 1 minit 40.17 segonn. Mon train hard pour mon ariv la kot mon ete ozordi. Mon remersye ankor enn fwa mon coach, mon trainer. Lo kote bann garson sa kategori 7 a 9 an, touzour lakours 100 met naz lib, Luke Bourian sorti lekol Vijay Praslin ti pli for ki larestan. Bourian pou ranport sa lakours dan 1 minit 37.26 segonn. Nazer Aquafins, Nicardo Rose ti fini dezyenm avek letan 1 minit 48.13 segonn. E trwazyenm plas in al pour Daniel Zialor avek letan 1 minit 48.76 segonn. Kategori 10 a 11 an, touzour lakours 100 met naz lib, batay ti ant Isabelle Labouchine, Alina Muslan ek Lana Constance. La ti nazer lekol Vijay Praslin, Labouchine, dan lane nimero 4, ki ti pli vit. I pou termin sa lakours dan 1 minit 18.68 segonn. Alina Maslan ki naz pour klib Mahé Skimmers dan lane nimero 1, ti fini dezyenm avek letan 1 minit 19.12 segonn, ki fer Lana Constance ki naz pour Aquafins, li ti bezwen kontant li avek trwazyenm pozisyon, son letan ti 1 minit 19.31 segonn. Lo kote bann garson sa kategori 10 a 11 an, Alexander Payet dan lane nimero 5 ti pli vit ki bann lezot nazer sa kategori. Alexander pou fini sa parkour de fwa basen naze 50 met dan 1 minit 09.81 segonn, 12 segonn par devan nazer Aquafins Kian Rosalie dan lane nimero 6, letan Rosalie ti 1 minit 21.48 segonn. E avek 3 segonn retar dan trwazyenm pozisyon, ti nazer Mahé Skimmers Iwan Chang Lai Seng dan lane nimero 4, letan Iwan ti 1 minit 24.38 segonn. Touzour lakours 100 met naz lib, sa fwa si kategori 12 a 13 an, la wit nazer ti prezan, me se Kema Elizabeth ki naz pour Aquafins ki pou ranport sa lakours avek letan 1 minit 09.28 segonn. Batay pour dezyenm ek trwazyenm plas ti ant le de nazer Mahé Skimmers, Lily Mason ek Tejasvi Kerai. La sete Lily Mason dan lane 6 ki ti pli for, i pou fini dezyenm avek letan 1 minit 11.06 segonn, e les trwazyenm plas pour Tejasvi Kerai avek letan 1 minit 15.96 segonn. Lo kote bann garson, se Nathan Nagapin sorti lekol Plaisance ki ti venker sa lakours 100 met. Nagapin pou fini avek letan 1 minit 02.12 segonn. Farhan Mazlan sorti dan klib Mahé Skimmers pou fini dezyenm avek letan 1 minit 03.18 segonn. E nazer Aquafins Emos Ferle pou fini trwazyenm avek letan 1 minit 10.12 segonn. Dan kategori pli o, 14 an an montan, touzour lakours 100 met naz lib, batay ti ant nazer klib Toto Therese Soucoupe ek le de nazer Aquafins, Amy André ek Aisha Khan. La sete Therese Soucoupe ki bann lakours naz lib i son spesyalite, ki pou pli for parmi le trwa. Sa nazer klib Toto pou fini avek letan 1 minit 02.56 segonn, tandis ki Amy André pou fini dezyenm avek letan 1 minit 09.44 segonn, e Aisha Khan pou pran trwazyenm plas avek letan 1 minit 12.07 segonn. Lo kote bann garson sa kategori 14 an an montan, lakours 100 met naz lib ti enn vreman entans, avek Tyler Fred, Dean Hoffman, Adam Monchery ek Mathieu Bachmann ki tou ti pe bataye pour fini premye. Me sete nazer Aquafins Tyler Fred dan lane 6 ki ti pli vit, i ranport sa lakours dan 55.31 segonn, menm letan avek Dean Hoffman ki fer ti napa dezyenm pozisyon dan sa lakours. E batay pour trwazyenm plas osi ti sere, kot la Adam Monchery ek Mathieu Bachmann pou fini avek menm letan, 55.56 segonn, pour zot partaz trwazyenm pozisyon. Dan foutbol aprezan, dan match Lig trwazyenm divizyon ki'n terminen en pe letan pase lo Stad Popiler, annan Anse Royale ki'n fer match draw 1-1 kont Bel Ombre. E antretan, aksyon dan sa divizyon pou kontinyen demen 6 er diswar lo Stad Popiler avek lekip anba 17 an ki pou rankontre Beau Vallon. Aksyon foutbol pou osi Stad Linite 5 er 30, kot demen pou annan premye match uityenm final konpetisyon Knockout Grand Case, kot de lekip trwazyenm divizyon pou rankontre, Bel Air pou zwe kont Marine Maintenance. Zisteman, sa ti tit pli enportan ki Khachanov in gannyen dan son karyer. E avek sa nouvel tenis, mon'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.